Ok, malɛ, cä yɛ ner kɛ malɛ. Go̱r ɣöö tiɛmɛ kɔt min tɔt kɛ kui̱ organization mi cɔalɛ Naath Christian Aid. Ok, ɛ Naath Christian Aid cɛ lat mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, cɛ lat rɛy community kädan. Kɛ go̱r thiec kɛn luäkdan ɛlɔ̱ŋ kiɛ go̱r kɛn luäk mi di̱i̱t kɛ ɣöö dee naath cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Lat in la lat in min cɔal jɛ lat mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, jɛn ɛn te ni kɛ liɛŋ thi̱n. Kɛn cikɛ nɛy kɔn tin la ciëmani kɔn tin bä kui̱ South Sudan kui̱c mi ci kɛn kɛ luäk, ŋi̱c kɔn ɛ gaat ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Cuc kɛn mɛni mani kɛn nɛy ti la mɛn jɔɔni. So cikɛ ben kɛ cikɛ rɔɔdiɛn ba̱r kui̱c in kula kui̱c Ethiopia. Mi lo̱n ɔ bäkɛ kɛ kui̱c Matar kui̱c mi a wäni kɛ wi̱c tin ŋäc kɔn kɛ kui̱c mi tin bäkɛ kɛ. So ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ gua̱a̱ mi duŋni ɣöö ci Naath Christian Aid cikɛ nyuur thi̱n kɛ ɣöö bikɛ organization bi kɛn ɛ ka̱m raar kɛ ɣöö dee kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kɛ luäk. Kɛn ɛn täämɛ cikɛ lat mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn wä mi lät kɛn ɛ ce̱tkɛ ɣöö cikɛ dho̱r ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ thuŋ tok kɛ luäk ɛn täämɛ. Kɛ thiec kɛn luäkdan bä kɛ ɣöö mi di̱t cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ. Ya, ce̱tkɛ min cia liŋ kä The Bee. Ci nɛy luäk thop kɛ jɛn juɔk pay wä luäk kɛ cakɛ thiec kä yɛ Nuääri. Ci anɛn ni ca wä kä social media ca na nyuɔth ɣöö den ɛ riɛk in ci tuɔɔk kä ci mandan dee kɔn ɛ wä thuk. So kɛ jɛn juɔk pay wä ci nɛy tin la team Naath Christian Aid ca luäk ca jɛ wä thuk kä Wanthua. Nɛy kɔn tin ci dak kä Nasir, tin ci dak kä Wulaŋ. Ci gua̱a̱th in ci kɛn ben jek la gua̱a̱th nyuurä mɛn dee yiëë kɛn lɔŋ thi̱n, ci kɛn ben jek la Wanthua. Duŋni ɣöö tin rik ti ŋuan thi̱n, tin ku kɛn kɛ jek ni ciaŋ kä diɛɛr kɔn kɛ ɣöö dee rik tɔ̱ dee kɛ thuk i̱di. Tekɛ riɛk pi̱i̱ni, tekɛ riɛk mi̱eth in cam kɛn kɛ nyɔk bä. Ci jua̱th ti ŋuan ca rɔɔdiɛn tok kɛ pi̱w tin math kɛ ci kɛn gɔw. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök ɛn ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r ni kɛɛl ɛ la dhɔr, mɛ la dhɔr Nuääri. Kä manɛ te dan kä gɔnɛ ɛ bɔ dee yɛn Naath Christian Aid mɛ yɛn Nuääri, dee yɛn ɛ support kɛ ɣöö service cɛ thiec kä yɛ kiɛ yio̱w tëë ci kɛn kɛ thiec kä yɛ. Ca kɛ thop kɛ gua̱a̱rdiɛn. Täämɛ cakɛ dho̱r ti cop 20 cakɛ kɛ luäk kɛn dho̱r tɔ̱ dɔ̱ŋ dee family kɛl dɔ̱ŋ dee te nɛ dhieec kiɛ nɛ wɛl kɛ ɣöö mi ci na cuil nɛy ti ŋuan lɛ kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn ɛ mat gua̱a̱ kɛl. So cakɛ guic ni dho̱r tin cuc gaat thi̱n kɛnɛ mɛn tin la mɛn jɔɔni. So cakɛ service mɔ cakɛ jɛ thop kɛ kä ŋi̱i̱cnɛ ɣöö cɛ bi pek kɛ kɛ rɔɔdiɛn bɛ ji̱ raan kiɛn kɔ̱kiɛn bɛ kɛ cop. Kɛn i̱ dhɔr a moc kɛ cual kä kɛn dho̱r jɛ nda̱rɛ wä tɔ̱. Ciɛn ɛmɔ kärɔa ci lo̱k kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱a̱t tëë ci lät kɛl kɛ nɛy. Ɛn ram ci yio̱k kɛ contribute bi Kuoth malä bɛ kɛ cuɔl kɔn kɛl kɛɛl. Mɛ riɛt mi dee wä kä kɔn diɛ ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Bi ŋa̱c ɛ lat ɛmɛ ɛ lat mi di̱t ɛ lat. Ta̱a̱m ɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱m mi di̱t ɛ do̱r di̱t ɛ luäŋ ɛ lɛn thi̱n. Ɛ cäŋ ji̱ ram riɛl di, cäŋ ji̱ ram cuc di, cäŋ ji̱ ram tɛt rɛy tɛɛkädɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱m mi di̱t rɔɔdu jiac nhial kɛ jɛ. Mi di̱t mɛn jɔwni di̱t kɛ liɛc.